Kardom, kadokave atum aphanta ning kangsam akardom pipajir iklo. Pini avideo nanglitum aphan nangkevanpi abangke jamborong pen chepan si nangpaklang ponji pu. Lasi neli asap sowet avideo along sitame nanglitum kadokave atum ta nanglang un-etpo pusi neli ning chethelo. Lapen neli previous avideo along hala anuthengpi avankok halaso video along sitame nanglitum comment nangkepi atum do-o. La sitame neli Facebook page along nang inbox ta chok, neli nang reply ji. Jongsi nanglitum order ji ning hang pute hedi. Lapen non jamborong pen chepan sitame lata hem kethak apotlo. Jongsi nanglitum order ji ning hang pulote neli Facebook page along inbox nangpi ta chok, neli nang reply ji. Amen abangke Linso Vlogs pulo, la neli YouTube channel amen asonlo. Facebook page along sitame Linso Vlogs pu. Lasi hadak le inbox nangpi ta chok. To tangte pini avideo abang pangcheng ponlonang, nanglitum ta nanglangdun bomnon, nangpaklang ponbompo. Labangke chepanlo, mate sador abulo, amang abangke voso maxi kirip. Lalo jo. Lasi donmarlitum, kosonlo chepan lang mesen ma langno ma, comment section along than pachini tha dei. Hem kethak apot saidelo donmarlitum. Lasi nanglitum jongsi order ji ning hang pulote comment section along than pachini ta chok. Lalo jo. Labangke Karbi scarf lo, abu kehom abang ta hedi, labangke jo design ta kaprek lo. Anke amang abangke jambili thon si bilo. Jo. Lata hem si kethak lo donmarlitum. Jo. Hem si kethak lo. Lasi nanglitum jongsi nangning hang pulote comment section along than pachini non. Lapen order ji pulote comment section along le than pachini ta chok. Lapen Facebook page inbox along le nangpi ta chok, neli nang reply dunji. Haladak ta amen abangke la YouTube along achannel asonthot lo, amen ke Linso Vlogs pulo hadak ta. Lasi labangke pehonki scarf lo family atum, lata hem si kethak lo. Lasi kosonlo family atum, lang mesen ma langno ma, comment section along than pachini tha dei. Lo jo, jamborong ke hem kethak jamborong angse lo family atum. Lasi nangpaklang ponpo dei, pak pak nangpaklang ponpo. Abu ke hedi, sop ta sop bai si kehom lo jo. Lasi nanglitum jongsi nangning sam pulote comment section along than pachini ta chok. Lasi neli non epak apak nangpaklang ponpo. Labangke ake-et lo jo. Abu along abangke sop bai si homthip lo lata. Anke labangke blue color lo lata. Sop bai angse lo jo abu along abangke. Anke labangke red color lo. Lata abu along abangke sop bai si homthip lo jo. Anke labangke lata sop bai angse lo abu along abangke. Anke labangke simple ho, sop bai ave. Amang along abangke hedi jambili thon si bilo jo. Anke labang le color belek lo, lata amang along abangke jambili thon si bichot jo. Sop bai avelo labangke. La duita abangke hedi simple simple lo, sop bai avelo. La amang along jambili thon si dochot lo. Anke labangke order tang angse lo jo. Epak, pakni, pakthom, pakphli. La pakphli ke hedi, abangke order tang angse lo jo. Choro lo kadokave atum aphanta, kecheng pen kejut an neli video along nangkelangdun apot. Lapen neli video jongsi lang mesen pulote like, comment nangpidun tha. Lapen ke subscribe abang tengne deri donmarlitum. Lapen neli video along kelang cheng lang atum aphan sitame neli channel along subscribe kelang pulote nang subscribe dunpo pusi neli ning thelo. Nanglitum akanghon asupport ke kenangsot lo donmarlitum. Lasi nanglitum sitame un an ke nang support dunpo pusi neli ning chethelo. To tangte pini avideo abangke la-an si kangtonpo, tangte mo next avideo along le ako pachetong thunang. Kadokave atum aphanta dome thakme, kardom.